Apalagi hamuna tulang nami, Raja Sinaga, nga di parpunguan raja nami. Di hamuna hulahula nami Raja Simbolon, raja nami, nga di parpunguan. Songon i ma nang di hamuna tulang nami, tulang rorobot Raja Sinorang, raja nami, nunga denggan panurirmuna, gabe ma jala horas. Jadi santabi ma di hamuna saluhutna na huhormati hami, di punguan na marangkup ni roha, di hamuna tulang nami, hulahula nami, songon i nang tulang rorobot. Raja nami, di joujou nami tu hamuna di na tangkas diboto hamuna, di na marngolu beremuna manang helamuna. Di partingkian on ni nunga singkop hamuna. Raja nami, parjolo dokkon hami mauliate di haroromuna. Alai andorang so mangkatai hita raja nami, na mangido panuturion ma hami tu hamuna. Adong do tes dipatupa hami raja nami. Jolo minum ma nian hita raja nami, baru pe satauduti pangkataionta. Sidok boti ma hami raja nami tu hamuna tulang nami. Mauliate ma di hamu pargelleng nami Situmorang. Jadi songon i ma di hita, tulang Sinaga, adong pangidoan ni parboruonta. Sada hali do hita di bagasan rumah. Jadi pasahat hami tu hamu Raja Simbolon mangalusi sungkunsungkun ni Raja Situmorang. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di raja i Raja Sinaga. Pos ma roha nami amang raja nami di hamu parboruon nami Raja Sinaga. Songon dia ma alusi rohanta, gondang. Jadi sada nama hita. Jadi boras dia ma hita. Ala mansai sangap hami baen hamu tulangmu, hulahulamu, dohot tulang rorobotmu. Alai amangboru, tangkas do huboto hami songon dia dipanjou ni Debata di bere nami on. Songon dia do roha nami, beda pola udah sehatan tadi so. Molo pe adong dipatupa hamu aek na tio annon inumonta, jolo tahatai ma hombar tuson, baru ma asa minum sitio-tio hita. I ma sian hami, sian tulang dohot hulahula, tulang rorobot. Mauliate ma raja nami di tulang na burju, di hulahula nami saluhutna. Nian ala mamereng do hami tulang di partingkian di botari on ni, ala memang sanga na lian do tulang. Jadi holan tes do memang na dipatupa hami tulang. Na mangoloi sangap, ba i do na tupa tulang. Jadi i ma nian elek-elek pangidoan nami. Andorang so tauduti nian pangkataionta raja nami, tong ma jolo marsipanganon. I ma sian hami, sian Situmorang Sipitu Ama, pangidoan nami. Sidok boti hami. Nga hualusi hami nangkin amangboru, sangap do hami dibaen hamu. Alai huboto hami do songon dia hombar sihatanta di bagasan ni. Torus torang ma hudokkon. Boha ma roha nami tu bere nami, tugas nami ampehonon nami ma i. Boha ma roha ni Raja Simbolon on tu helana, tu boruna, tugas nasida, baenon nasida ma i. Pos ma rohamu. Ai maninggal ho sasak martubu pe. Ai molo kasi songon on di atas ni sipanganon, asing nama hata Batakna. Jadi anggo taringot tusi do amangboru, ba songon hami Sinaga, rade ma hami mampesahat di bereng hombar sogot. I ma sian hami, ai ndang boi dope tahatahon hami. Mambaen angka ulos holong, da i do. I ma sian hami, ate hupasahat muse tu dongan saundulan Simbolon. Jadi horas ma tutu jala gabe di hita saluhutna na marhulahula boru, di hamu raja ni amangboru nami, Raja Situmorang Sibutu Ama. Tangkas do i diboto hami saluhutna raja ni amangboru. I ma di na ro hami raja ni hulahulamuna, tulangmuna dohot tulang rorobotmuna. Ndang na ringot hamu hami ro tu bagas on. Andung ni na mangkuling do i di pahompu nami saluhutna. Tarlumobi ma di boru nami di tingki on. Di na ro angka partinonan i di adopan ni ibana. Alani i di roha nami, amang raja nami, di hamu raja ni amangboru nami, Raja Situmorang Sibutu Ama. Asa nang hot siputi ma tu sidea, i di angka na muli, i do tongtong di parean. Songon dia ma pangidoan ni haha parhundul nami, dos ma rohanta marsiaminaminan, songon i ma pangidoan nami mardongan mauliate, boti ma. Kan tung adong ra pangidoanmuna di luar ni saput dohot tujung kan? Ndang adong kan? Jadi nga hudok nga rade hami mardalan toni i, molo pe naeng manginum teh hita, sai naeng minum teh hita, ndang i do, boi ma hita rap maracara di sana teh. Siburu tulang dohot kabuta-buta tulang teh. Tapi secara singkat non, tarsongon i ma baen na mangkot kutang ini. Jadi manjalo horas tulang na burju, mauliate ma tutu. Jadi satongkin mangido partingkian hami tulang dohot di hamu hulahula nami. Songon i ma nang di hita pinompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, nunga tangkas hita tangihon di hata ni hulahulanta tulangta saluhutna. Jolo mangkatai ma hita asa minum teh. Jadi saonari pe tanda ni hita na mardongan tubu, sisada tahi, sisada oloan, sisada dohot ni roha. Jadi ala hami ma nuaeng na mardohot ni roha na mangkasuhuthon di tingki on di Tuan Ringo. Jadi marsiaturan ma hamuna haha doli nami dohot anggi doli nami na laho mangalusi sungkunsungkun ni tulangta dohot hulahulanta. Pinasahat ma tu raja jolo, tuan pande. Jadi mauliate ma di punguan ni roha. Di hita na mardongan tubu, Situmorang Sipitu Ama, pitu ma pomparan ni ompunta. Songon bona hasuhuton i ma ompunta Tuan Ringo. Di hita na onom nai, asa tabaen mangalusta di sungkunsungkun ni bona hasuhuton. Tu anggi doli Sitohang, Sitohang boru. Sada hata ma hita. Sitohang Tongatonga, Sitohang Toruan. Di anggi doli Tuan Suhut. Sada hata ma hita. Raja Nahor. Sada hata ma. Jadi nga dos roha nami di haha doli, di haha doli muna. Ise ma na gabe mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta nang tulangta. Songon pangkataionta pinasahat ma tu anggi doli Sitohang ate. Asa hata hita ate. Jadi on pe ma, nunga dos tahi dohot pangkataionta, ba hupasahat ma tu damang sian anggi doli Sitohang. On pe ma, pasahat ma tingki. Gabe ma tutu jala horas di hamu haha doli nami, raja i raja pande. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon paminta on. Alani di bagasan habot ni roha do hita, sisada lulu anak, sisada lulu boru, di na dompak hita marmeme anak, ndang tundal marmeme boru. Tong dohot tapangke songon dalihan na tolu, filosofi ni gogo ni paradaton. Di na somba marhulahula, di marboru, manat do hita di na marmantu. Tong do taingot hata ni situatua na jolo: Tinogu solu bolon, dimondor do boli-boli. Molo hahana hasuhuton, anggi doli ma panabuan dohot sadari. Hujalo ma didok denggan di bagasan unduk dohot serep ni roha, alai tongtong hita na marsiajar ate. Asa denggan mardalan tondi na mangkatahatai hita dohot tulangta, hulahulanta dohot boru mardohot mardongan mauliate. Santabi bolon ma di punguanta na marsihaholongan di bagasan habot ni roha. Di hamu horong ni tulang nami, raja i raja Sinaga. Boha Boha tulang, na singkop parhundul ni tulang i. Jadi mauliate ma ate, na i do gabe mulak-mulak huhilala songon na mangusapotohon parsaoranta on, langsung ma didok rohangku amang. Mauliate, mauliate, dos rohanta tulang, dos rohanta. Artina songon on, nga rade hami nangkin, ai dope ponjolo ni Debata diberengkon. Mauliate, mauliate. Na i do, ndang na pola na dibokkon joujoumu hami ro. Songon i nang dohot dongan sabutu na sibolon on, ala huboto hami do songon dia panjolo ni Debata diberengkon. Jadi di bagasan ni amang boru, holan i nama ra. Marsogot ro ma hami pasahathon saput ni bere nami jam 10. Gabe jala horas tulang. Alai atik boha, na i do mardos ni tahi hita. Jumolo ma sian hami saput manang na tujung, asa dos tahinta di dongan sahudulan Simbolon. Na somal i ma tulang da. Jadi mauliate ma di hamu haha parhundul nami raja i Raja Sinaga. Amang raja, inang soripada, tung pe nian sisongon i songon parlao ni i ma hela nami, i ma ianakhonta di tingki on. Asa tangkas raja, amang raja nami, mangkorasi di daging, saluhutna mangkorasi tondi. Didok roha nami amang raja nami, nian tong ma jolo jahahon nasida do tu surgo duni, nasida baru pe annon sahat. Ata iyo. Songon i ma amang raja, mauliate ma. Jadi iba na hudok nangkin ate, i do na tado baenonta di pangkataion, di na maninggalhon sasak mardomu dohot di na sari matua dohot saur matua. Iba na hudok nangkin, nunga dos tahi nami tulangmu, hulahulamuna, sandok halashon hamu ma i saluhutna asa talanjuthon angka pangkataion. Gabe jala horas ma tulang. Acara tu penghiburan nama. I do. Mauliate hupasahat hami tu tulang nami Raja Sinaga, hulahula nami Raja Simbolon, tulang rorobot nami raja i Raja Sinurat. Di pangidoan nami raja nami, tor di hamu do hamuna nunga be tutu huhalashon hami di parborhat ni anak nami bapak ni si Hana on. Alai raja nami, raja ni tulang, raja ni hulahula, tulang rorobot. Memang naung hukonsep hami di hami beremuna, pamoruonmuna dohot pahompumuna. Di naung sada tahi hami sada roha, naeng ma nian mangido tangiang hami tu hamuna, horong ni tulang nami, hulahula nami dohot tulang rorobot di partua ni anak nami on. Tarsongon i ma nian pangidoan nami raja nami, Raja Sinaga, di ari na uli, di bulan na denggan, di ulaon sogot. Tongtong ma hita masitutur-tuturan, tarlumobi tu hamu tulang nami dohot hulahula nami. Tarsongon i ma pangidoan nami tu hamuna tulang nami dohot hulahula nami. Sude ma hamuna hupasahat di hami. Manat jo hita ate, i do. Alana iba na didok natuatua, manat sida gomit, manat do siula hata. Hata na mangido tangiang, berarti adong tudutudu ni sipanganon. Amang boru, ndang tarjalo hami dope di angka sisongon on. I ma molo sian hami tulang, hupasahat tu tulang sahudulan Simbolon. Jadi untuk selanjutna tarboha ma tulang, tuturi hamu hami tulang. Nga hudok nangkin tugas nami baenon nami tu bere nami, tugas ni dongan sahundulan nami baenonna ma tu boruna, tu boru nami. I do. Jadi molo pe adong dibaen hamu nangkin songon tes laho sida ahanta laho pargogonta, baen hamu ma tangiang hombar tu na minum tes hita, baru langsung ma maracara disan. Sada ma hami annon tulang hulahula dohot tulang rorobot maracara disan. Songon i ma i. Olo. Mauliate tulang, mauliate. Gabe jala. Jadi pinasahat ma tu Ketung, bapak ni Ketung. Panitia. Ale Amanami na marhabangsa di banua ginjang, di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Palua hami. Parjolo mandok mauliate hami Tuhan, ala dipalua Ho do hami, gabe hami anakhon. Dison sadari on ale Tuhan, marpungu do hami angka na marsiolosi, na marsiolosi, songon i mangadopi tulangnami, raja tua inang, hulahulanami, Simbolon dohot tulang rorobotnami. I ma naung siala di alap Ho sahalak na huhaholongi hami Tuhan, keluarga Situmorang, Situmorang. Di bagasan i Tuhan, marsomba do hami tu jolom. Asa angka ulaon na binahen patupa hami, pasupasu-Mu, tarlumobi di haroro ni tulangnami, hulahulanami, songon i tulang rorobotnami, na mangadopi ulaon parborhat ni anaknami, angginami sadari on. Laho marsogot pe tong hupasahat hami daging dohot tolinami tu Ho. Sada bosa borngin on Tuhan, dipatupa asi ni roham do sipanganon siinumon. Pasupasu i Tuhan, asa gabe tau sigop, tau margogo tu rohanami. Sesa dosanami Tuhan, asa tung tarappat, tung tarappat angka pasupasu na on Tuhan. Mauliate ma di Ho Tuhan, pasahat hami tangiangnami on di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Palua hami. Amen. Sititi ma sigompa golang-golang parhum. Songon i pe tulangnami, na tupa i nangkin so patung Tuhan ma masuk di. Songon i. Langsung ma, langsung ma, parjolo ma tulangnami. Asa iuduthon hulahula do. Langsung setel do dah. Iya, tuh. Siap. Siapin dah pembayaran. Kontrak itu. Sudah kursi anu pisang nih. Ayo, ayo rencana tuh. Abang-abang kasih tuang kasih dulu nih. Gampang, gampang. Masih banyak kursi. Kemarin difotoin, tunggu lewat. hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras. Namun engkau tetap tabah. Meski nafasmu kadang tersekat. Engkau telah mengerti. Kalau di Mursyid juga nggak apa-apa.